Non kevangji KAAC MAC kilik ahut Lumbajong constituency pen BJP aparty pen Dhonsing Kramsa aphansi ticket pinangji pusi Lumbajong Langsoliet arat atum kachiningri. Karbi Lo Charli Asong Harlong Chebat Sub Branch along bangphu kimi kangvai amei kapaman pon. Karbi Lo Charli Asong atum Khonbamon anglong kahumri dam. Howraghat LA kaparlo angkang ICDS Anganwadi Center ahem kekimji aphan long-e kesom pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arju pon-ik sinang. Thangthang niphai 13 arni Langsoliet Bharat Gor arong Adivasi akhei atum pen non kevangji KAAC abangphu kangvai ahut Lumbajong constituency pen BJP party aticket Lumbajong asovek Dhonsing Kramsa aphan pivek nangji pusi kachiningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 plengdet aphi ta Lumbajong constituency pen Lumbajong asovek aphan asitin asorkar kachari atum setame ticket piponpe pinlang. Laso ajoksi kachingthur amo ta chingthur pon thekthedetlo puta penang an Lumbajong arat atum ningjepon. Lasi non adihu ke Lumbajong asovek Dhonsing Kramsa aphansi BJP party aticket kipiji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Dillai pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. আমি তাৰ লগতে আছো, তাক দিবই লাগিব, আমি চবে কওঁ। হাত দাঙি পেলাই আমাৰ ধনসিং কালামচাক দিব লাগিব। দলে দলে যোগ দিয়ক। দলে দলে যোগ দিয়ক। দলে দলে যোগ। Emhang thekvek dak Lumbajong aso pinak apot nelitum ta isi a-sentiment dokoklo. Lasi laso a-sentiment abangke nelitum ason kaprek a-sentiment kali, Dhonsing Kramsa aphan BJP pen ticket pisi ladak Lumbajong along pithurdun nangpo lapen CM, EM do-an, MLA, MP atum do-an lapen Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame cherap chetudun pen la alangliphan kepahai aphansi chiningrilo. संगठन के आव मैं हमार भाषा से दो चार बात कहे बर खोजत हूँ मैं, ठीक है? मतलब हमार यहाँ जितना भी हमार प्रॉब्लम होथे, दुख होथे, सुख होथे, लड़का बच्चा के पढ़ाई लिखाई के प्रॉब्लम होथे ना, तो हमन धनसिंह क्रमसा सर से है जाके अपन दुख ला बांटे सकथन। तो हमन ला आज धनसिंह क्रमसा के हे टिकट मिलबो लागे बोल के हमन सब ला आपत्ति करत हन। अउ हमन ला टिकट मिलबो ही लागे, कारण कि हमर दुख सुख जो भी प्रॉब्लम होथे हमन ओई ला हे जाके हमन अपन दुख दिखा सकथन, दूसरा ला नहीं। तो इसीलिए हमन सबसे अनुरोध करत हन कि हमर यहाँ के लुम्बाजंग के मतलब धनसिंह क्रमसा सर ला हे टिकट मिलबो लागे बोल के हमन सब ला अनुरोध करत हन। तो हमर अनुरोध स्वीकार करे अउ हमन ला धनसिंह क्रमसा ला हे टिकट देबो लागे अउ टिकट पाबो लागे। अगर जो जी नहीं मिलही टिकट तो हमन ए साल कोई भी वोट नहीं देन, हमन कोई ला भी वोट नहीं देन। आदिवासी घर बस्ती से बोलत हन। हेमंत बिस्वा सर से भी हमन अनुरोध करत हन, रिक्वेस्ट करत हन कि हमर क्रमसा सर ला हे हमन टिकट मिलबो लागे, मिलबो लागे। अउ मिलबो लागे, अगर यदि नहीं मिलही तो हमन ए साल वोट नहीं देन, चाहे जो भी कुछ हो जाए, लेकिन हमन ने वोट नहीं देबो ए साल। यह हमर एकदम हमन मतलब रोंगहा सर भी ला हमन नमस्कार करत हन। हाँ, हमन ला माने टिकट देबर लागे। टिकट मिलबो लागे, मिलबो लागे। हमन वोट नहीं देबो। काहे कि दूसरा जगह के मन आथे, हमर से झूठ बोल बोल के लेके जाथे, हमन आज तक हमन ला कुछ नहीं मिले। कुछ नहीं मिले। अउ हमन आशा करत हन जे हमर क्रमसा सर अगर टिकट मिल जाही तो हमर दुख सुख हर प्रॉब्लम हमर सॉल्व होही। और हर जीत पाबो कहिके हमन आशा करत हमन 12-1 बजे भी जाब। हमन हर कोई साहब से हमन अनुरोध करत हन। और मोदी साहब से भी हमन अनुरोध करत हन। Thangthang niphai 13 arni Harlong Chebat Sports Complex Community Hall along Karbi Lo Charli Asong Harlong Chebat Sub Branch along bangphu kimi kangvai amei kapadopon. Jengkha Head Branch meiphu Rukasen Tisso pen chepahemphu ponsi mei along Hamren Regional Committee meiphu Babul Tokbi, Hamren Regional Committee dihin kongchunbang Anthony Tisso, Hamren Regional Committee along klembang Bronson Tokbi atum chetongdun. Karbi Lo Charli Asong Harlong Chebat Sub Branch meiphu kimi Khaisong Engleng, dun meiphu Longbiram Kathar, lapen kongchunbang Ronjit Tisso, dun meiphu Sarkiri Bey atum aphansi ingvaipon. Mei along Hamren Regional Committee meiphu Babul Tokbi pen pachinipon ke dak Harlong Chebat along pusitame coaching center padoponpo pusi ningjepon. Lapen penang an ove kimi atum aphan kacharli ahin punon kaprek kaprek rong rup kapeklarpon thekji aphan chethan chimumponsi mesen pen mei pachunpon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Ilitum Karbi Anglong along ahavar riso ejang pen chenglok ilitum ahavar non kachingthurponji aphan lapen kacharli kachethan kachimum ahin nanglitum kadokave than kami bor-i bor rapetpo pu pini labangso ahon kelong neli nanglitum aphan ladak nangchetong pen neli tame ning kethelo. Lasi neli phurkimo tame neli nanglitum aphan nangthan nangtum, neli labangso Karbi Lo Charli Asong neli school life pensi neli kijuidunbom. Lasi neli pining aningkan an 15 years ta neli keparlo labangso Karbi Lo Charli Asong along keklemdun. Nanglitum asonsi neli tame halaso ahut bihek pen neli branch along cherapdunlo, branch along cherapdundet pen neli arjidingklui pen neli tame labangso Hamren District Committee mate Hamren Regional Committee along neli membership dengdun pen pini arni nanglitum athengno neli thekthedet pusita labangso Hamren District ahavar along neli Inglongpho KSA Hamren Regional Committee along nanglitum ahirjume, rat ahirjume, mate Karbi Anglong arat kethe kiding iphu iphi atum ahirjume pen neli pusitame nanglitum athengno pini meiphu inghoi kangni pen neli nang-arjapdun iklo. Lasi neli nanglitum aphan sitame ning chethepik, athe non adin non akai nelitum kacharli kachebai adin pina kacharli ahin. Lasi laso education Thangthang niphai 13 arni Nomati constituency keparlo Rongkimi LP School, Madartali LP School along ICDS Anganwadi Center ahem kimi kikim kerang ponji aphan Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi atum arideng pen long-e sompon. Lapen BJP along klembangphu bangphi atum ta laso long-e kesompon along chetongdun. Phuloni Panigaon pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. এই শুভ দিনত এই আমি এই মাদাৰতলী MLA স্কিমৰ বা MLA ফালৰ পৰা আপোনালোকৰ লোকেল MECৰ অনুৰোধত এই আমি স্কিমটো ইয়াত মাতত আনিছোঁ। গতিকে আজি এই শুভ দিনতে আধাৰশিলা স্থাপন কৰিবলৈ গৈ আছোঁ দেই। আহক এফালে। Khonbamon Anglong along Kuki atum hem rit nangkachikim pu birta longsi Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho Central Committee lapen Longnit KSA atum kahumri dam. Longnit pen kahelo kilometer 16 Khonbamon Anglong along kedamtang 2019 aningkan Arnam kardom amen pen donni dolo. Bonta non anke don 18 an dokok. Lapen lahai Kuki atum Manipur pensi kevang saide, lasi KAAC pen prapjin pen lahai atum aphan tharle pon nangji pusi Karbi Lo Charli Asong KSA atum pherangke athengno ningjepon. Deforestation by this village. Area Zolen का जोलेन है, उसके एरिया में जो खेती किया वो लीगल है, तो उसके लिए। है, लीगल अथॉरिटी है, आपको जो भी करना है करो। लेकिन लीगल अथॉरिटी होना चाहिए। नहीं। हम वही बात बोल रहे हैं। लीगल अथॉरिटी देखो, लीगली किया है हम लोग ने। पता है क्या? हाँ, हाँ। चीफ से बात किया है, हाँ, चीफ से बात किया है, जोलिंग का गाँव बुरा से बात करके ना, उन्होंने बेचा है जो लकड़ी है। Asong KSA Inglongpho Central Committee, Regional Committee lapen nelitum Longnit Head Branch pini laso adim along nangkevisit Singhason constituency arlo Khonbamon apart along illegal encroachers mate kaprek akhei atum Manipur kaprek kaprek adim pen ladak illegal nang migrate lo, ladak rong nangcheseng lo, ladak non theklonglo ladak kechengsi ke ladak doni donthom do pusi nelitum arjulong, non abangke 18 ghor lo, alangtum thang documentation ta ave, ladak laso area apart along abang penan athengpi tame rok lo, penan itum natural resource tame pangho lo, lasi nelitum todap pen kelak keleng pupe kangchir kang-ik pupe nelitum ladak nangkepale. Pen nelitum thekdam longlo. Je mane latum ladak ke permanent settlement aphansi kevanglo. Mo pen penang an alam atum chingki chethanlo. Arnam alam nangkethan aphansi kevang. Amen pen Arnam amen pensi latum dak kevang pu pen ladak penang an arong atum penang an ahem nangchikimlo non. Nangbatbom non. Don ingkoi mate 18 houses pusi nangpudun, isap isap dam laplelang. Tame neli matha ta approximate 18 to 20 laso angbongsi dopo. Lasi neli dak laso platform, laso media platform pen neli kechoneri kangtung alam mai lapulo. Non council charibom akehai Team Karbi Anglong lapen Tuliram Ronghang mate laso homosti a EM, laso adim along prapjin pen dak eviction kuri nangpo. Ako laso eviction ke lake non election, MAC election aphrang aphrangsi pen nangpo, athe mane non pen itum elongri elongpat cherai dunde pulo tangte mo keder abang un-elo. Edon edon nangbatbomlo, thengpi thengphrang rokbomlo, ladak athengpi thengphrang pensi latum hem tame chukimbom, lasi non prapjin nangkok pensi ilitum laso step abangke deng ardi dojot pen ili Karbi Anglong Autonomous Council mate Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang kechari a council aphan ili choneng kangtung abangke lahenlo. Aphrangsi nanglitum ladak kachingvai ahut, kevang ahut laso alam than. Laso kachingvai mane laso chingvai ahut abangke min ke hala Terangso asor agang bura he. Dorsing Bey lo, Dorsing Terang la, ekdom monit dolo ho, so bang koi thomkep bang dui kevang he di. Amat nangke Langri gang bura ta dolo, Longki Rongpi he. Lata dolo. Amat nangke laso kevang ahut ke ladak kopi dong bang chingvai ni. Seta neliphan nanghonghe si latum aphrang vangjuilo. Anke latum neli nangdun ahut ke kachetong hala mo ilitum kesang along he. Hala thengpi arum along he. Hala daksi nelitum nangphonlo. Amat anke neli halaso ahut pu na de. Anke nangtum ladak kopi pilo kali nangtum chingvai tekang pulo he. Amat la, hala pu netum ta melo choklo ke. Pujalo. Hala laso ahut ke halatum ho aber si do mati doni. Doni de, doni dolo hadak he. Hala daksi pu tekang lo, anke neliphan arjulo. Ante la non doni pen non don apleng uke lang chini. Oh, la ke chini delo. Isi bang humi. Lasi isi bang humi lo. Netum ke nangtum rong chepathi unoi pule kipu ta kali. Amat halaso ahut ke ladak ta idon do he. Amat anke la Kuki sarbura he. Idon do. Anke halatum si pu tekang lo. Hala Langri gang bura, Terangso rong gang bura. Ya, neli ke totally pidetlo latum aphan he. Langje nangtum si kheti klem adim kali, cho thai do, abi seta nangtum le. Ajat ta nangtum le chethan unoi. Puno, anke ne so Kuki gang bura, so sarbura na pulo. Halaso ahut. Anke lata arju, netum dak dui po. Den ne long vang re lo, ho pule chepon. Neli than ko. Pini abirta pu-an si kangton pon-iklo, kardom.